KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni-in ah Zogam sung galvai pawlkhat a kipanin ah Doctor Tungpu te in ah tu laitakin ah CDF Tonzang Zo galkapte le ZRA te kikap thei ding dinmun ah tung ahihna thu amau i muhzia, ZRA te i kivaipuakzia thu tuamtuam a gennate uh zong a nunungah thuthang i gen khit ciangin ah ngaihsutna nei ni. A masa in ah Chin State sung a dingin ah thuthang i gen masak ding khat ah ahih leh bel tu laitakin ah ASEAN sungah a kihel Timor gam sung thukhen zum ah Min Aung Hlaing te i gamtatna a kipuaknate sung panin ah Chin State ah a gamtatnate uh Matupi myone huam a thukan thum a kipanin ah mipi mawh nei lo pawlkhat a thahlupnate Chin Human Rights Organization tungtawnin ah a thupuakte uh bangteng kihel hiam cih leh hih SAC te in ah a nasepna uh ngongtat nasepna thukhen zum ah a kipuak sung panin ah Chin State Matupi myone sungah a paisa 2022 January kha sungin ah Khonumthung thukan khat le kum 23 naupang gual a kipanin ah mimal 10 kimte pen nasa takin ah a vekin ah a thahlupna tawh kisai in ah Timor gam sung Dili myo sungah kumpi thukhen zumpi ah January kha 12 ni 2026 in ah a kipuak ahi hi. Hih SAC te thukhenna a kineih nadingah a diakdiak Chin State sung panin ah Chin Human Rights Organization te in ah CHRO te i sung panin ah makai vaipuak nei khat ahi Salai Za Uk in ah ama i makaihna hi ta leh Myanmar Accountability Project MAP te i panpihna a kipan Timor gam sung Sydney te i huhna ngen in ah tuate dungzui in ah hih kumpi thukhen zum ah SAC te i nasepnate sitna a kineih theih nadingin ah official takin ah lai a kipuak ahi hi. A paisa 2022 January kha ni 6 ni in ah Paletwa le Matupi kikal lampi tungah SAC te galmai notna a om hi in ah hih galmai not a pai SAC te pen Khamaya 140 te ahi hi. Lamgei ah a muh uh ahi mipite pen kidal nading zangin ah January kha ni 9 ni in ah a mat uh mipi kidal nadingin ah a zatte uh pen a kimuh kik tak ciangin ah khau tawh kihen kinunghen in ah a ngawngte uh tem tawh at in ah a dawtna liamma cihte tawh a sihna pen a kimu ahi hi. Salai Za Uk in ah thu a puaknate sung panin ah SAC te mithatte sung panin ah a gai khin khat nupi khat zong kihel in ah tua nupi nu bang ahih leh pen SAC te na ut bangin ah bawl in ah tua khit tak ciangin ah tem tawh a that uh ahi hi. Tua bek tham lo in ah a dang mi giatte zong hih bangin ah tem tawh thahlupnate zong kihel in ah mi 10 bang pen a vekin ah a thatlup uh ahi hi. Pastor khat a kipanin ah thukan thumte zong kihel in ah hihte pen a thahkhak cih bang hi lo in ah a that ngiat uh zong ahi hi. Tua bek tham lo in ah zatui siavuan lamsai tawh kisai mi li zong that in ah zato ah kipuak ahi cina mi lite zong vanleng tawh bomkhiat cih bangin ah a hong si zong om in ah biakinnte a kipanin ah laihilhna innte susia bomkhiat cihte zong tampi tak lahkhiatna zong nei hi ci hi. Bang hangin ah hih Timor gam sung panin ah SAC te i gamtat khelhna, SAC te i tatsiatnate thukhenna a kineih nadingin a kinei thei hiam cih a ki et tak ciangin ah hih Timor gam sunga thukhen zum pen leitung bup huam in ah leitung bup level in ah thukhenna ahihna dungzui in ah hih Timor gam panin ah SAC te thukhenna a kineih theih nadingin ah na a kisem ahi hi. Tua hi in ah Chin Human Rights Organization te lam panin ah UN te i theihpih nading mate UN tungah thupuak tak ciangin ah SAC te gamtatna thuman mah hi ci in ah a ciamteh ahi IIMM cih kipawlnate i phalna tawh zong na a sem uh ahi hi. Tua hi in ah tu laitakin ah CHRO Chin Human Rights te i ciaptehna sung ahih leh 2022 July kha a kipanin ah Chin State sungah SAC te na galvai hangin a nasepnate uh ahih leh vanleng tawh bom a khiat pen 1000 bang pha in ah inn pen 4600 kim bang kisia in mipite 478 bang zong sihna thuak hi ci hi. Tuate sung panin ah numei 91 le naupang 79 zong kihel ahi hi. Zato innte 19 bang zong bomkhiat in ah sang innte 25 bang zong kisia in biakinn 78 zong kihel in ah biakna lam tawh kisai in ah inn tuamtuamte zong 127 bang zong kisiacip hi ci in ah Chin Human Rights te i ciaptehna tungtawn in ah kitheikhia ahi hi. Tulaitakin ah Kawlgam sungah a tasia ahi SAC galkapte i thukhen nading tawh kisai in ah mailamah bangci dan ciang dinmun ah ong tungto ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah khat zong ahi hi. Tua banah Min Aung Hlaing in ah January kha 13 ni a kipanin ah khangnote daihna om theih nading cih minvawh tawh a thugenna bangci gen hiam cih leh Kawlgam sungah khangnote mun piak hun mahmah ta hi ci-in ah pulakkhiatna ong nei khia hi. Hih thu tawh kisai in ah bangci gen hiam cih leh tulaitakin ah kiteelna bawlna sungah MP a dem dingte i et tak ciangin ah khangnote sangin ah uhamte pen tampi takin ah mun ngah zaw le kihel zaw ahihna dungzui in ah hih bangin ah khangno a thahat lai khangnote pen mun pia zaw hi lehang pen gam khat a dingin ah hoih zaw ding hi. Ei uhamte na pen i theih khit tam, muhkholhsa tam, i theihna zong tampi tak nei khin i hihna dungzui in ah i theihsa thu le late pen khangnote tawh kigum khawmin na sem khawm hi lehang pen i gam a dingin ah manpha mahmah ding hi ci-in ah pulakkhiatna ong nei khia hi. Hih thu tawh kisai in ah i et tak ciangin ah a Min Aung Hlaing mahmah in ah zong pen hih bangin ah nasepna nei het lo mawk pah ahih manin ah a thugen a hoih mahmah sam hangin ah a khiatna om het lo ahi hi. Tua ciangin ah Mindat myone sungah SAC te in ah January kha 13 ni in ah bom khiatna nei hi ci hi. Hih bom khiatna mun ahih leh bel Mindat myo sung bel hi lian lo in ah Kyaukphyu le Mindat kizopna lampi tungah bom a khiat ahi hi. Hih a khiat un ahih leh January kha 13 ni zingsang lam nai 10 kim pawl in ah a khiat ahi hi ci-in ah mipite i genna tungtawn in ah kitheikhia ahi hi. Hih bom a khiat pen tang nih a khiat hi-in ah a si a liam cih bek om sam lo hi. Tang khat ahih leh bel Kattaya lampi tungah puakkham in ah khat ahih leh Thenchiang khua nai-ah puakkhamna nei hi. A paisa January kha ni 10 ni in ah zong hih Thenchiang khua pen jet fighter tawh bom khiatna nei ngei in ah khat in ah a lungkham huai lo lo liamna zong ngah khin ahi hi. A paisa nungkum sung maw, a nung kha sung December kha 25 ni in ah zong SAC te in ah bom Mindat myo sung tektek mah zong bom khiatna nei in ah inn guk bang zong siagawp hi mah leh mipi bel bangmah ci sam lo hi. Chin State sungah SAC te in ah bom a limkhiatna penpen Mindat myone ahi hi. Tua ciangin ah Halkha myone sung mahmah zong SAC te in ah a paisa January kha ni 9 ni mahmah in zong bom khiatna ong nei zel uh hi. Hih a khiatna mun ahih leh Luangkhua a kici khua khat hi-in ah SAC te in ah kido kikapna om lopi in ah Luangkhua pen bom a khiat zel ahi hi. Hih bangin ah bom a khiatna pen SAC te in ah hih khua pen bom limkhiat mahmah in ah khatvei bek khiat cih bang hi lo in a paisa in ah zong khiat ngei hi mah leh tutung a khiatna mahmah panin ah zong a khua sungah bom tang nga bang a khiat ahi hi. Tua bek tham lo khua nai ah zong pen tang li bang zong bom tu hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Hih bangin ah bom a khiatna hangin ah Luangkhua pen inn nih kisia in ah a kiom thei nawn lo zah dong dingin nasia takin ah kisia mang hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tak kisai in ah khat in ah a genna ahih leh bel khua sungah pen tang nga bang ong kia in ah mipite ahih leh bel a paisa a kipan gamlak lamah kiom kitai mang ahih manin ah a sukkhak bel om sam lo ahi hi. Inn ahih leh bel nasia takin ah inn nihte limsiat mahmah hi ci-in ah pulakkhiatna nei hi. Hih Luangkhua pen SAC te in ah tua tawh a thum veina bang bom a khiatna uh hi ta hi. A paisa nungkum sung mahmah panin ah zong bom a khiatna hangin ah khat in ah a nuntakna ong bei lawh khin in tua khit a kipan peuhmah pen hih Luangkhua khua kuamah a om ngam nawn lo ahihna dungzui in ah tutung ong khiat tak ciangin ah zong a sukkhak om nawn lo ong suak ahi hi. A paisa January kha ni 5 ni in ah zong Khalkha tawh tai 7 bang a kigamlatna Halta khua zong SAC te in ah bom a khiatna hangin ah innkuan khat mi li, a nu le pa le tate nih in ah a nuntakna ong bei lawh bek tham lo naugai lai khat a kipan mi li in ah liamna ong ngah uh ahi hi. Khalkha myone sung pen paisa kum 2 kum 3 ciangciang bang pen bom khiatna nei ngei lo hi mah leh 2025 beikawn le 2026 tu kha sung mahmah in ah zong bom ong limkhiat mahmah uh ahi hi. A diakdiak in ah hih Khalkha, CDF Khalkha te in ah SAC te pen amau i hih theih zahzah in ah kido kikapna ah a kihel zelna uh hangin ah hih bangin ah Khalkha myone pen bom a khiat uh hi kha thei ding hi ci-in ah zong ki-um mah hi. Tua banah Falam myone sung Tibual khua le Simdihai khua zong SAC te in ah January kha 11 ni in ah nasia takin ah bom khiatna nei hi. Hih bangin ah bom a khiatnate pen Vangteh a kipanin ah Laitui cih khawng Tedim ciangciang bang zong a husa kisa zo lai hi ci-in ah mipite i genna tungtawn in ah kitheikhia hi. January kha 11 ni nitak nai 9 le lang kim pawl in ah Tibual khua zato pen SAC tenah pong 500 bang bom a khiat ahi hi. Hih panah bom a khiatna hanginah hih zato innte a kipaninah inn nga zong nasia takinah kisiagawp hi cinah mipite i genna tungtawnah kitheikhia hi. Ahi zong bel hih zato pen a kikhak zawh sawtinah cina luna a kipan mipi zong a kihimna i huai ah ki-om lo ahi hi cinah zong genna nei uh hi. Tua uh hau hanginah mipi pen a si om lo hong suak hi. Hih a khiat laitakinah a Simdihai khua zong Tibual khua tawh kibanginah bom khiatna zong a nei ton ahi hi cinah kitheikhia hi. Hih Tibual khua pen a paisa inah SAC te i kiphualsakna mun khat zong hinah Falam thautawi CNDF te inah a lakna mun khat zong ahi hi. Tu sung tenginah Falam myone la kik dinginah SAC a pai galkapte le Falam thautawi a kipaninah CC sung panah thautawi pawlkhatte inah Khuangling khuanai ah nasia takinah a dalna uh paninah galkapte guallel kisa uh ahih manin Falam myo kimna i huai khua khempeuh pen bom khiatna a nei kawikawi ahi hi. Tua cianginah a banah a paisa inah CPSU CPA Chin People Army kipawlna Chin State tawngpai lamteng phuaih li kipawlnate pen ong dingkhia ahihna kitheikhia hi mah leh January kha 12 ni taktak cianginah official takinah a kiphuatkhiatna uh kipawlna a dinkhiatna uh ong tangkokhia uh ahi hi. I theihsa mah banginah hih CPSU CPA kipawlna sung paninah kipawlna thautawi phuaih lite ahih leh CDF Mindat a kipaninah MRO CDF Matupi le CDF Kanpetlet le Dai CDF Daite kipawlna hih li teng ahi uh hi. Hih banginah CPSU CPA cih a tuaminah a kidin hanginah CB tawh zong khut kilenin na kisem paisuak ding hi cinah zong genna pulakkhiatna na hi. Tua bek tham loinah ukna deih galkapte SAC te bek ahi lo Chin State sungah thautawi sung paninah ukna deih mipi nawngkaisak a om zenzen a le zong hihte paninah na kisem dinga suahtakna Chin State bupinah liangkul kikima pupa hun lai pek paninah ei le ei ki-uknate federal democracy ngah donginah na kisem paisuak ding ahihna zong genna nei inah CPSU CPA Chin People Army te inah amau i tupna ngimna tawh a kibang kipawlna dang tuamtuamte tawh zong khut kilen inah gamvai hitaleh galvai tuamtuamte ah zong na kisem paisuak ding hi cinah laisuahkhiatna ong neikhia uh hi. Tua hinah hih CPSU CPA Chin People Army cinah galkap khat kipawlna lite kigawm khawm inah phung khat inah ong dintokna tawh kisai inah a paisa a kipawlna min a phuat uh ahi CDF cih min pen ong phiat ding um hiam cih pen zong a kithei nai lo hi. Kipawl hi photphot inah amau i kipawlna a phuatkhiatte uh pen koici tana ong koih ding hiam cih zong kithei lo hi. Galkap khat cih cianginah amau i kipawlna luite bel a phiat lo uh ong phamawh ding hi. Ong phiat zawh taktak vua le pen hih CPA cih mete Chin People Army cih galkap khat dinna pen ong lawhcing mahmah dinga kuamah inah zong ong neh ngam pak het lo ding hi Chin State sung paninah. Tua cianginah a banah Kawlpi khua sungah zong SAC tenah mimatnate pen om semsem ahih maninah pawlkhatte banginah pasal bang ahih le pen a pualamah vak khiat loh ding pen hoih zaw hi cinah zong a gen om hi. Tua hinah Kawlpi sung pen a diakdiak Zomi tampi takte i omna khua khuapi khat ahih maninah vaksuk vaktohna pen a thupi mahmah ahih kei buang le i vak khiat het loh ding zong thupi mahmah hi. Tua bek tham loinah khuavak mah inah hih lan sung kim cih khawnga van zuak inah omte zong sipente pai vingveng inah a van zuakte uh pen nginpuakna mawtaw tungah tensak puasak inah a mi mahmah zong zumah a paipih pawlkhat zong om hi cinah kitheikhia hi. Hih banginah van zuakte a matna uh tawh kisai inah bang thu le la tawh man hiam cih zong kithei lo hi cinah mipi khat inah pulakkhiatna nei hi. Tua hinah Kawlpi huam sung pen kido kikamna om lo hi mah le mimatnate hitaleh galkapte i ngongtatnate pen om kawikawi inah Kawlpi khua sung zong lungnopna om het lo ahi hi. Kido kikapna thauging cihte om khol lo hi mah le lungnopna om het lo khuapi khat zong ong suak mawk hi. Tua ciangin a Zogam lam thuthang lamah paito ding hi lehang Kawlpi le Tedim kizopna zong SAC tenah Kawlpi tai 8 gate, tai 9 gate paninah khakcipna nei leuleu uh hi. January kha ni 20 a kipaninah SAC tenah a kahto a paisuk cihte zong sumtum pusuak a khakna hanginah mipi tenah gentheihna tuak mahmah hi. A diakdiakinah an nek tui dawn zong thukhat inah dammawh zato kilak ding cihte inah haksatna a tuak mahmah ahi hi. Zogam lamah ahih leh zato gina lua kiom lo ahih tak cianginah cina luna a gimdiakte banga dinginah pen haksa mahmah phadiak ong suak hi. Hih banginah SAC tenah tai 8 gate paninah paisuk paito a khak dan uh tawh kisai in ah khat in ah a genna ahih leh Tedim panin ah nai 8 gate pen nitak lam nai 2 pawl in ah ka tung hi. SAC te lam panin ah ong lutsak lo in ah nai 5 ciangin ah ong lutsak thei pan uh hi. Nai 5 sat ma dong nai 3 sung bang pen a kitucip hi mai hi ci hi. Tu hih bangin ah nai 3 sung om sung tengin ahih leh phone zong kian kha lo, phone zong et khuan om lo hi mai in ah kileh kik theih cih zong om lo la kimainawt thei lo cih tawh ong om cipsak uh hi ci hi. I van puakte zong sawksawk cih zong om lo in ah ei pumtak in ah hih bangin ah a ki-om cip hi mai in ah a paisuk paito cihte khot tawh zong pen ong kihosak lo hi ci hi. Phone et ding deih lo ahih manin ah a mai tengah a kileh leh kihim ahi. Nai 5 ong sat takteh lut khat in ah saikel nga ta bek ong lutsak uh hi. Matpongten khawng ong sit tawh cia phone zong ong sit khit uh takteh pauban om lote pen Kawlpi ong lutsak thei pan uh hi ci hi. A diakdiak in ah a pastor te bang pen i pastor hihna kat pen pua hamtang ding hi hang ci-in ah zong khat in ah ama i tuahkhak thu hih bangin ah pulak khiatna nei hi. A diakdiak bel a paitote haksa mahmah in ah, a paisuk le paito om le zong pen mawtawte kisang mete amau hih gate pen a saihtuai tawh, a saikel tawh cih bangin ah nawksak in ah gal khat le gal khat a kidawn khit uh takteh a lang le lang panin ah mawtaw tawh kipua cih bangin ah a ki-om om suak in ah van puak toh ding peuhmah pen a kikhak cip phot ong suak in ah mi bel a pai thei liamliam pawlkhat bel om thei sam hi tuak hi. Tua ciangin ah Tedim kila ta ding hi, kila dek ta ding hi cih vai tawh kisai in ah a paisa Kim Tawng i genna tungtawn in ah ong minthang mahmah hi. Hih tawh kisai in ah Nia Niang in ah bangci gen hiam cih leh Tedim lak ding vai pen tu tom hi lo in ah sep masak ding tampi tak om ahih manin mipite pen lunghimawh kei un ci-in ah zong January kha 13 ni in ah ama i Facebook live mai tungtawn in a genkhiatna nei hi. Ko PDF makai hi ta leh a hih supporter te lam panin ah Tedim lak ding thu kikupna om nai lo hi in ah fundraising zon ding bek a kimasuan hi phot hi. Kiphuahphat ding le sep masak ding tampi om ahih manin ah Tedim lak ding ong nai ciangin ah vaipuak neite in ah ong zasak ding hi ung ci-in ah pulak khiatna nei hi. Tua hi in ah mipite in ah a kisam lopi in ah dipkuatna, patauhna, lauluatna cihte pen om het loh dingin ah kizasak hi hang ci hi. Hih tawh kisai in ah CB lam pan hi ta leh, PDF Zoland lam pan hi ta leh, mimal mahmah in ah zong Zoom meeting sung hi ta leh Tedim pen lak baih dingin ah tampi takin ah genna om kawikawi hi mah leh Nia Niang in ah hih bangin ah Tedim pen kila pak lo ding ahihna pulak khiatna ong nei kik ahihna khangthak media in ah suahsakna nei hi. Hih tungtawn in ah i et tak ciangin ah Tedim lak ding tawh kisai in, Tedim lak ding vai tawh kisai in ah ahih leh bel mipite pen kiginkholh ding zong kigen khin ta in ah, a tu lamtak ciangin amau hih bangin ah amau le amau in ah ong melh kik pian tawh kibang sa ing maw. Tua in ah Tedim a mipite pen pilvang takin ah mete i om ding zong ong thupi mahmah ding hi. Amau lam panin ah la dek ding a cih uh hangin ah, a tu kha sung cih bang hi sam pah lo ahih manin ah la dek ding ci-in ah ong minthang lo leh mipite pen taigawp henla om zilzul le zong hoihsa lo uh ahihna dungzui in ah hih bangin ah a melh kik hi kha thei ding uh hi. Tua hi in ah a paisa in ah PDF te lam pan hi ta leh mete tuamtuam, thu tuamtuam lengzau i et tak ciangin ah Zoland te in ah 2025 sung ko kap nung ci-in ah gelna nei uh hi mah leh kum khat sung kingak in ah bangmah kap lo na hih manin ah ko PDF te hi ta leh CC panin ah CB te hi ta leh Zoland te lam pan na phal va na phal kei uh zongin ah Tedim kikap ding hi cih khawng ong minthang ci ni maw. Hih didan i et takteh Zoland te lam panin ah zong bang le bang le a kap baih theithei in ah hih sawm ding hi hang cih lunggulhna tawh Tedim pen a sawm baih zaw hi kha dingin ah zong ki-om mah hi. Nilh siahsiah henla hun hoih kingak leh cih bangin a om toto le pen vai nunung guahsia in lap cih bang dinmun tung kha thei ding dinmun ah tun khak ding a ut lo ahihna dungzui in ah gelna a nei baih uh hi kha thei ding hi. Tedim pen ong kikap taktak leh khuakim khuanai khua tuamtuamte a dingin ah zong lungnopna om lo ding hi mawk ta ahih manin ah i lo lam bukte cih khawng pen i puah kholhkholh ding zong ong thupi mahmah kha thei ding hi. Khuakim khuanaite pen Tedim hi khang cih tawh ong piang thei lo ding ahih manin ah kigin ding zong Tedim bek ahi lo, a kim nai huai khempeuh pen i pilvang ding zong ong kul ding ahi hi. Tua banah PDF Zoland te lam panin ah zong a 18 veina siamsin sak dingin ah zong mipite sapna nei kik ta uh hi. PDF Zoland a training maw, a 18 veina a kah dingin ah mi kisang kik ta hi. Suahtak nadingin ah i sepkhiat kul hi ci hi. Kawlgam bup suahtak nading le Zogam suahtak nadingin ah ma pangkhawm ni. Zogam bup suahtak nading nang le kei in ah hanciamna tungah kinga ahih manin ah hanciam in ah mapang khawm ni. Zogam zingvai a Zomi in ah i hawm theih nadingin ah na sem in ah mapang khawm ni ci-in ah Zolandte lam panin ah a 18 veina siamsin dingin ah pulak zotna, pulak khenna ong neikhia uh hi. ZRA lam panin ah zong a siamsin ding hitaleh pilna siamna a nei mipite makai ding kisam ahih manin ah a kipiakhia zozo nong pai nading uh ci-in ah sapna nei uh hi. Zogam Zolei makaih dingin ah kong sam uh hi. A sawt lo in ah a 41 veina training siamsinna kipan kik ta ding hi. Nang na sep kei leh Kawl le Vaite in ah ong sem lo ding hi. Tua dingin ah khangnote kong sam uh in ah tua banah lailam pilna neite zong itna lianpi tawh kong sam uh hi ci-in ah ZRA te lam panin ah pulak khenna ong neikhia uh hi. Tua ciangin ah ZRA te pen a honhon in ah Tonzang gam Mualpi khua pai uh hi ci-in ah Sian Kip Cin in ah PDA supporter Sian Kip Cin in ah amah i Facebook laimai ah suahsakna nei hi. Hih bangin ah Mualpi ah a paina uh tawh kisai in ah CDF Tonzang makaipi ahi Zo Mu Mung in ah ZRA te tungah thuzaksakna neikhia hi. Hih thu tawh kisai in bangci gen hiam cih leh a paisa January 12 ni in ah ZRA te pen Mualpi khua pai uh hi. Bangmah mawhna nei lo Anlun khuami nih pen amau i phual ah paipih uh hi ci hi. Hih thu a kizak tak ciangin ah CDF Tonzang Zo galkapte kilungkim lo hi. Mipite pen deih bangbang in ah ut ut thu in ah kiman thei lo hi. A zenzen in ah na matte uh pen cidam ludam in ah a manlang in ah nong ciahsak kik kei vua leh CDF Tonzang Zo galkapte in ah na hong kisem ding hi. ZRA te thapia mimal pen man nuam hi leng pen tampi tak mat ding pen om lo lel hi. Tua hi in ah ni nih sung bek hun hong kipia ding a, tua sung in ah na khah kik kei vua leh na hong kisem to ding hi ci-in ah Zo Mu Mung in ah thupulakna neikhia hi. Hih a thupulakna pen January kha 13 ni hi in ah zing ciangin ah 15 ni hi ta hi. ZRA te lam panin ah hih bangin ah CDF Tonzang Zo Mu Mung i thugenna khawng pen awlmawh het lo ding uh ahih manin ah bang thu le la hong om to lai ding hiam cih zong hong lunglut huai to mahmah kha ding hi. Hih thu tawh kisai in ah ZRA Joshua Zomi in ah bangci dawn kik hiam cih leh tu zawh kum 5 kum 10 hong tung ding na en leucin na belhpi uh ahi CNF te in ah hong huh den zo lo kha ding hi. Tun zong 2025 hong hi khin ta in ah 2026 hun sung a paisa panin ah en to hi lehang amau i thanemnate pen hong huhnate tampi tak kiam mahmah ahihna zong na thei ding uh hi. No pen thusau mu het lo na hi uh hi. Na hei det vua mete thusaupi na muh kei vua na hi uh le pen hong kihing mat kha thei lel ding hi ci hi. ZRA Eastern Command zah lang zong pha lo na hih lam uh zong kiphawk unla, kipawlna dang muang in ah mi huhna peuh tawh kiphasak in ah awngawng nawn kei un, zumhuai mahmah hi. ZRA pen kum tawn kha tawnin bei ngei lo ding in ah ZRA pen command thum mete phoih thum in ah a kikhen hi in ah phoih khat pen Eastern Command ahi hi. Hih phoih khat Eastern Command bekbek zong pen kipawlna tampi tak in ah buaipih uh na hih lam uh zong kiphawk zaw un ci hi. Mi kimante vai bel ahih leh gam sung lamte in ah a hang a thu a vai a siante hun a sak uh teh hong khahkhia lel ding uh hi, lunghimawh huai lo lel hi ci-in ah Joshua Zomi in ah hih bangin ah dawnkikna pulakkhiatna nei hi. Tua banah CDF Tonzang te in ah zong a paisa January kha ni 10 ni in ah zong Keltal khuami khat matna a neihna dungzui in ah Pu Zo Thang thupiakna tawh laisuahkhiatna nei uh hi. Keltal khuami khat ahi Go Lian Tuang Mualpi khua ah lo nasem a om hi in ah Mualpi khua le Khianglam khua kikal panin ah January kha ni 10 ni in ah mawh nei lopi in ah CDF Tonzang te in ah na man uh ahih manin ah a manlang thei penpen in ah na khahkhiat ding uh kong zasak uh hi ci hi. Hih bangin ah nasepna na zopsuak uh leh tangthu hoih lo hong piang ding ahih manin ah gam a ding kipiakkhiatna i mi i sate gentheih liangvaih nading hi lo in ah na mimatte uh manlang in ah khahkhia un ci-in ah January kha 14 ni in ah Pu Zo Thang i thupiakna tawh Zokhan Khual Facebook page panin ah ZRA te in ah laisuahkhiatna hong neikhia uh hi. ZRA le CDF Tonzang kikal bel amau a upmawh mi uh ci-in a support ding in ah a kihel, amau mi ding in ah a kihel in ah a upmawhte uh pen a man zelzel tuak uh hong suak in ah nuntakna bei liang dong in ah na a sep loh ding uh hong thupi kha ding hi. Tua hi in ah ZRA te pen a lomlom in ah Mualpi lam khawng cih bang hong vakta uh ahihna dungzui in ah Tonzang pen bangci ciang dinmun ah hong tungto ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah khat zong hong hi to ding hi. A honhon in ah vak cih pen gal kuan ding, gal mainawt ding lo buang pen hih bangin ah vak het lo ding uh ahih manin ah bang hun ciangin ah thau hong ging ding hiam cih zong pen a kithei lo hong suak in ah mipite ahih leh bel bangmah thu le la bel om sam lo ahih manin ah galtai cih bang pen Tonzang hi ta leh a kemna hoih ah bangmah thuging om nai lo hi. Tua lo Zogam Hot News bel gen ding a thuthak lua om pak nawn kei in ah, a hun zui in ah kido kikapna ahi zongin ah a genhuai thu tuamtuam mah le zong a hunhun in ah gentohna nei zel ni maw. Tuni thuthang i gen ding tua zah hi in cin ah tuna banah Dr. Tung Pu te lawmta in ah hih Tonzang galvai hi ta leh thu tuamtuam a gennate uh ngaito khawm ni le maw. I Zogam hi a Malkhual a zong World Cup 914 le CDM Tonzang bulu poi om di ci za vengin maw. Tua tawh kisai gen ziahziah sin aw le. Tukum 2026 a pen World Cup a tung ding i mawk mai ve. Nia, USA maw. Canada, Mexico tua teng a kigawm a tung ding in a June kha 11 ni pan July kha 11 ni ciang maw kha sung suak ding ve. Tua hin mi lungdam kisa dawn ciah laitak a Malkhual si zo pokte World Cup Tonzang tung ding hi mah lo. Tua sia do khup te pawl in tel ngel lo dia mah Malkhual ci ding. Tua a lainatna innpi bang uh ZRA le ten sap in a lawmpa bang tua sum nuam saluak kisa bek neu khat tawh phak lang lak pian ye ne. Manipur khawng pai tuan Thalian pa bang tua man kizaih lel lang in a hah khel ze ne. Tua hi na Malkhual final pen Zo Mumung tawh final a ka uh in maw. Tonzang kidel ding in na se ka ding in tua. Malkhual bulu poi Tonzang hi lo dia. Sia do khup a phit ngot hi lo dia le dai ding hi. Sia do khup, ya. Wa, na hi tui gospel pau e. Oh. Zin lo di lo dia ma. A zin, a phit ngot bel thei khang ya zin, Malkhual te zin do pi ding suak de, tanu pi suak lo dia. Tua le tu lai, naupang khawng khawm ngei ngai ci ven koi dan, ai mama. Malkhual bawlung sui ding Tonzang a kuan ding na naupang khawng khawm ci mah ve ve. A sun sia le thau pua le zong pua zo nawn ding hiam ci ve ve. Tua hi na. Tunai thuthang khat om mai. Nung Zo Mumung in a, a ut hun cia a gawh na ZRA le te sakhan Mualkawi panin a, ZRA le panin Zo Mumung tawh kido ding final ka ding ut keng cin nih tai khia ci bo. Oh, hi maw. Zo Mumung tawh kido ding ut mahmah keng ka si le ka si, ka yin le ka yin cin nih tai khia ci ve. A pil tata khawng hi lai lo dia. Ama genna bel tua naupang a kaihkhop te uh pen zakang khawng beng khawng tawh zol in a, tua tawh a kaih pawlkhat le a nuapa beng bang amau buktep ci se va ko lama. Buktep pawl zakang zang pawlte tuate ZRA le sung pana kusa le kiseu in a galkap ngah theihna dia maw. Tua zol dia sawl in a tua nu le pate kiangah na tapa Zogam le Zomi a ding pia khin, pia khia in cin ta a kham te, a kham sungah tate uh kipia khiasak in tuate kai khia uh ci maw mai. Hi zah dongah gamtat sese nung a lamdang dan. Kawl galkapte na Kawlpi khuami manman kikziat huai kisa mahmah kideih lo kawmkal ah amau tua dan a na tak hin hian nei maw mai. Hia ko lam ah maw. Kham thei tawh mi zong kei uh ci maw, kham thei ne papite bang a tate kum 14 a phak nak le a ngah nading uh lampi zong un a tua ding kusa le kiseh liang uh ci maw. Numei nangawn zang uh ci se nei tua zol ding maw. Nak lamdang nei tu laitak tua thu ko lam a lang mah mai. Humpi sa, sa hang sang kikihta zaw hi ci liang. Zo Mumung a kihta ko. Hi lo, a tua naupangte sam khiakhia uh a cian nu le pa bang ci dia tua dan a ne kha lote ne. Kham ui thei a dang lote na tate uh a zol khiat khaksak ding uh lau ai sa luai. Tonzang Zo Mumung final suihna dia mi kaikhopna uh a tua zang ci ne. Kham thei ui thei tami a ngah nading uh tua tua zol kei uh ci maw. Sum le pai khong pia kei uh ci maw. Sum bang a bek dundum aw puak a ti ven. ZRA le kusa le ten maw. Tua a bek pen. Tonzang lal leu zong bang hi sawm ui ta. A tua a Tonzang a suangkhuk hi lo pi mate. Suangkhuk lei lo an. Tua zong la khat la khat zong la zo phial leu zong ong khit uh te. Zo Mumung te na lawm a tangin nga gu buan buak ven cia, kilum ven cia. Nawk khat bel, nawk vat leu bel buai din maw. Thei khang a beisa ZBCM Pau Khan Khai pawl tawh, Seven Day tawh, ZRA tawh kikup a nih vei vilvel a do uh lel a, ekte liang a tai a na zang le bawm mual nal tum tun Pau Cin Hau pawl a kimuang mahmah. Siangsawnte le Men Hong Lai pawlte kop ding ci, tua tengin huh lai ding ci, tua teng ang dawh kiu le. Nak zup ngai ngial ta lo dia. Tua dingin a Siangsawnte bang thai ning lalan ke ko ci. Siangsawnte. Siangsawnte kipal leuleu ding maw? Siangsawnte hit ku ding dan i tai ve, ZRA te ku ding a Siangsawn tawh, ZBCM tawh, Seven Day tawh, Men Hong Lai tawh, ZRA tawh fight ngai hin tua teng. Fight ngai na kap di dem dam sam. Tua Men Hong Lai ui talte tawh a pan uh zong zo lo i van maw? Tun Siangsawn i Pau Cin Hau vang lian hiam lian lo hiam Tonzang kitel ta ding dan hi tu tu. Pau Cin Hau ma hiam Pau Cin Hau hi lo hiam maw? Siangsawn hiam, hiam Siangsawn lo hiam kitel ta ding hi tu. Siangsawn hiam, Ninsawn hiam maw? Ninsawn hiam, Siangsawn hiam thei kang in tua Siangsawn ka bah nai ngan nge kici sak a Siangsawn hoi tak ken in kian in dai te nom le di. Na a tua ci ci uh le na lawm ten zo ka bang nak le Siangsawn kha bei mel lung thei lo thu e. Tua ve. Tua e. Biak nai ci khawng pen gamvai khawng a va kihelpih mawk di lo e maw? Kimawlpih huai het lo e biakna tawh. Tun na te bi, Hong Da Pau Kawlpi tung ta ci ven. A tua zong khamtung kah ngam kei le a pawlpi makaihna a zuaupi diam. A kua? Hi Doctor Khin Khan Kawl pen maw? Kawlpi ah ciang ciat ta dan hi pa Facebook a mu veng a lai a te no. Tua hi na. Tun Pasian thu up le up lo hong kitel ta ding e maw? Na sem maw sem lo ci maw? Hih pa in tuiphum theihna za a ngahna pen ko kan Sauzang khua 1993 kum. Hih Thomas Tuang i a pu maw? A pu Sia Khup Khen Thang Jubilee a ordination a kipia hi sen ahi ve. Tua gam a pen thu pek mah pen a phisian zawh kei le hih pa pen zuau vak, ui vak, ngeu vak. Doctor Khin Khan Kawl i kha ding e maw? Ka ci takpi e, ko khualei tang pana tuiphum zang a sinsen singlamteh awka khomun hawma mopawi le that hin maw? In a lem tua diu hi sang zo mu mung. Amah bang hi thei le Sia Daw Lian Khen bang tawi tak kikum hen la maw? I bang le gen hoih kei Sia Daw Khup in zong a ngaih nge amau teng thum bang kikup ding ve maw? Hih pa zong a leh a maka pai deuh e. Thang Lian Pau bang tawh man kizaih in kop a khawm in a. Tua a bek buakbuak pen a lainat na innpi innsap ngen ci, innsap hong pia ding hi a ci ciang tua bek kua pai ci ding pai. Sia Daw Khup na sum. Tua bek kua pen maw tua Thang Lian Pau tawh a kiman pai nai. Tua pen sumvom puakna ci, sumvom bek kisak seu ci bua ko lama. Sia Daw Khup zong sum duhpi bua. Sumvom bek kisak seu ko lama. Sia Daw Khup bek hi ken sumvom bek hi te. Ko lama India sum pen sumvom ci se ka hi a. Kawlgam sum cia sum kang cin maw? Hi ko ma pawl lam pen a pen Kawlgam sum pen sum kang cin, India sum cia sumvom cin a. Tua hi cia a hi ko kha lama pen sumvom bek lainat na innpi sapdonna kisak se ve wa tua bek kuan lat pen maw? Zera le te tua nipi kikhawm lunglung cin a ngai le tua pen en i thei taktak te. A beng sum aw tawh tampi taka sap dan hi tua, tua a biakinn ding tua lainat na innpi maw? Ci khawng hi tua thuthang maw? Tu nai. Zomite ang nawngkaisak pen Malkual politic teng hi maw? Malkual te ko lama si lo pok tangal pok ci se ka tua te pawl. Tun hi Tedim lam a thuk lam ci nei khang lam deuh tena buh le buh meh teng cihna. Si zo pok tangal pok. Tun Sia Daw Khup, Sia Khual, Sia Daw Pai no. Zomite amau teng hin hi, amau Kawl teng hin a nawngkai maw? Tua amau dai teng hin leu. Tua hi na, hi vai pen. Hi Sia Khual bang tun Kawlpi tung taite a ngaihsut ding e. A up kei le ka to hi ziau leu. Tonzang pai to. Zo mumun man dek lo di ve Sia Khual maw? A pai ngam kei le zuau ei man het lo ding ve. Man liang lo ding Pasian nasem. Nang man lo ding e amau Zo Mung Mung pen siat bawlin ko bawlin. Mawh zon mawk uh e. Tun en ve ua. Tunai a ong thang khat. Mualpi a an lunte van lei dinga pai mi nih man ne maw. Khat bang ei Zo pau in thuk in gen ni zen. Talak tagah lo bawk khat hi zen ai. A tua bang pen mi nih a pai. Zo Mung Mung galkap hi pek mah zenzen lai lo. Ti pen man una khah lo e. Nunga zo lo ta tun Facebook a khah e. Tua tungtawn a ka mu e maw, man mahmah ding e maw, ma gen khia let lo ding e. Tua pen banga mu thei hiam cih leh Tonzang CDF in a ton a teng khit lian a lak khit lian a ko khuate mi va pai suk e tangval khangno. Tangval sung in a kei vo khangno milmel ve. Tua pen Zo Mung Mung te phuai in na man lian e. Mi tampi takin that in te, at tan in te, go in te ci liang. Na tua ci het lo an limtak na vak ina kong khah khe lian e. Ka thei Tonzang CDF te masak penpen kan sau zang te. Hi a dinga ka tanau mahmah te sawn sawn lai. Kuamah nong khah khia in hong tua cin cih zong a kigen pek mah hi lo. Amau damtaka khah lele tua zong a hong nung gen uh ka zang na maw. Amau a ci kha tentan khong kah langlang ai ciang a zira le te tawlkhat ci kha tualpi khong a om dan ve tua lai a galkapte khong zong om e. Tonzang a teng mau a tua pen amau khangno ai ciang a a fung a tawh tua zira le galkapte man zai kha nai a tua fung pana mu dan ai. Fung a cek cia a tua cia man ina thu ai tak dong ina. Ko hi kei ung mate man ka zai khak le ko hi ko tua dan kiel kha kei ung ci hoi tak a i gen ciang a. Zo Mung Mung lik a kang khah khian tun cidam tak a khuang hi. Tua khit ciang a tuate zong zira le galkap tum ding lau a cia tai mang hi zo ye ne. Zo Mung Mung mat ding lau lo zira le te mat ding lau a tai mang hi ye ne. Zo ye ne. Kina lam tan nial na ci a. Tun gal tua dan bel mateng ka mu tua zong kiman thei in a yang. Bawlsia bel hoih lo maw. Tua zong ina a thei gige cia khah lel ding hoih. Khah ding hi lel e. Amau zong ko a te kikem mah e. Tua te gel maw, kem mah uh e. Tua khit teh amau cidam tak ang khah hi thiat uh e, tua mi nih, tun zong tun mi nih e, zira le te ang nge ngau liang uh e maw. A khah ding uh e, khah lo ding thei kiang, a yang ko ngen vet, ko kan sau zang te ngen vet lo e tua te maw. Bang hang ko kisuang lo e, ko zira le te lo e, le lang. Tua te amau zong tun kisuang lo tak a van lei ngam hi le ta tak a mualpi cih khong pen a khuazang khuapi uh a zira le te li le lei. A yang amau kisuang lo ta van lei ngam hi le lei. Nang man mahmah dia zo do ta thung gen. Ken ci ngam in. Amau zong kisuanna nei in tua dan kong i sim le pai ngam dek lo dia. Tua. Tua dan pai ta thau po di ven. Hi bang a i khangdoi ngeina i pau kammal dang deng. Taka du bawk khat tungah a gamtat nau pen zira le te pen sang den e maw, khial den uh e maw. Nget liang kul lo a khah ding uh e maw te khong. Tun zong hong khah kei ngeingei le pen thuk zaw gen to di lai. Tua la hong khah khia hen la zong a kidodo uh zong kul se kei maw. Kido na ding zong ang om lo. Beh le phung u le nau kikan leng zong. Sisan khat a piang vive hi lel in maw. Tua le hi online khong a thu kigen le thu za mawkmawk tua zong tua na thangpai a kido ding khong vaihawm dih hi lo. Bang hang hi dan a gen hi hiam cih leh amah hai phengphang ai ciang ua thu za uh tawh kituak a va phat gawp leng a ta gawp dih hi mawk in maw vai uh. Kido vo hoih lo, kuan, na kingap vo le, kido deihtak vik suk ci leng, a kihih tak pi di a hai dan uh maw. Lawite nangawn tunte ko la tuah zo nawn lo cina, zeda le te pen, hi zeda USA te mi tawh, kido dia tuah zo lai, lawi lai zo ka ci maw. Ko la ma lawite nangawn, zeda le te sa pil zo kici zen hi. Ko neu lai ko lawi kong tuah le kisi ban ban ne, tunte kisi nuam nawn lo ci. Ko zeda le te pen lawi sai zo hi ci, ko la ma zeda le te lawi sai zo hi ci maw. Zeda USA, hi USA la ma teng maw. Lai, ZBCM, zeda USA maw. Tuate hol tua tawh Tonzang do sawm a ci se nei. Tua ciang a lawi sai zo hi ci, ciang hi en ci. Lawi sai zo zeda le galkapte le kom lai ci ci ci. Tua dan, hi a taktak a, hi USA khawng a, mi kiphasak hon khat i kammal khawng tawh kitomtom uh hi maw pawlkhat pen. Tua pen hoih het lo. Amau hi Thang Lian Pau le Kham Min Thak tawh kigol lo kun e maw. Tua teng hanga tun Siangsawn bang a siangtho takpi e, a gina mahmah kim lai Siangsawn bang tun a ninsak suak mawk uh hi. Biakna hi a maw? Biakna uh pen bialmang a nu pen i gam a om Siangsawnte lo in USA khawng om Siangsawnte zaw hi maw. Tua hi bek a cih cih i minam sungah toktok pen hi USA a tei den kei hi maw. Seven Day te bang voksa bang ne lo sim ne sian a yang a la pan dan uh Suan Khan Kim tung pan kitel uh mahmah hi na ci. Tua zan lungsim sa kei la voksa bang ne zaw mai le maw. Na ci a. Hi pen, hi pen. Tun na khat thangte ko Sen zi nei Sente ngian mah zang ina galkapte mah it pai Sente zong galkapte it khat thang in zong galkapte it mawk e maw. Sen zi te huai lo e. Na Sen zi nei pau zong si kisi tom pah lian e maw. Tua cia Zomite in zi zon le zong i gam i lei a it thei ding zi zon ding kisam hi. Khat thang en leu cin Sen sung nei in Sen a sungte gum pah mawk e. Mi khem di bek a thei e. Mi khem ning bek Sente dana ngah thei ding peuhpeuh a pai ding cihte pawl e. Tua hang tawh ZRA te mui tho mawk uh e. ZRA te lam toto mawk uh e. Khansuah mawk uh e. A tawpna tun hong kido takpi uh e no. Amau uh mawng bang het lo de maw. Mi tampi tak hong si ding uh e tua khit teh. Tua i thugen gente tun den tun bengvai dong leitung gam bupin bengvai thu a gen khen mai gen gen pen tun ei gen khit teh deh taka tun mi tampin hong thei sia e maw. Ka ci ci tua e beng pen ko khua in deih lo cih ta deih lo in a khauh pen kai lan ZRA le Kham Min Thang in na kham kha lian hi leh tua ciang a piang lo dia maw. Tua lai a bang hiam cih leh ko khua in ka kham lai ua ka kham zawh lo ciang a nasia taka ci ngon a a lak ding cia a ko lama te na beng pen lip kha pai cia koma kuan nuam lo e. Tua pen Kawlgang pana mi tampi tak sam to e. Mi 3000 val bang a sap uh ciang a tua ten beng i manphat cia thei ai cia maw. A siatna zong thei a yang sum haksatna dungzui a zong amau zong hite ni se mai te cih tawh deih taka hong ci nu cia ei Zogam sung hong kitheh zihzih a zo e. A nak bulpi pen ZRA le te ve maw. Ko khuan khauh taka ka kham laitak ua ZRA le ten hong thukimpih hong khampih hi leh Tedim miuh ne tua zah ciang beng kicing dek lo ding e maw. Maw Singzialzang pana Kawlpi dong a beng la ding a mi si zung keu ci ve. Hong pai un sum tam luai kong pe ding uh ci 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 maw. Hong pai to e. A tuate na a beng lei a sum kipian ziahziah a beng leite zong tua lai a suakta taka amau beng a lei a sum kipia kilei uh ai cia maw. Tun bel sel bawl pek uh hi na tua hun a tua ciang a thei uh ai ciang a amau Tedim miuh ne khaw san tak ta e maw. Cim ta uh e. Tua cia a hoih ciang a tua pana beng pen i Zogam upi hong luan mu e. Ei Zomi a kici tangtangte gam sungah beng a dima pianna pen ZRA le te hang sinsen hi ka cih det pen ei mite in tel thei mahmah lo. Ko buaipih cih tak ka na buaipih maw. Tun na theih dih a Tedim miuh ne ten ko kan Sauzangte bangin deih kei ung ko khua in cian na khuazang bup pen na thukimna ko le Zolente ken a khia hi lian. Zolente in tuang zizu kei le Zolen a pit pen ding hi lian na ci a. Hi pen, hi pen. Tua ding e ko khauh ko zong dungtim vet lo khauh taka ka na nu ciang a ZRA le ten thung khen mawk ahi. Hong khen cia ko kan Sauzangte in ka lel uh ciang a Zogam bup a beng a dim ha piang ahi. A nak bulpi pen ken nak tel luai. Kong gengen mahmah a sapte Dalkhai a sam ngiat e. Kham Min Thang nawn ko kiang pai hong pai lo a Dalkhai a sam maw. Sawt lo a Covid natna tawh a pul ngei ngai dan pul ngei ngai de. Maw ko lamah beng ne tawm nawn bek thei thei tun lo. Tua hi na tun zong a galkap dingte na a tua dan a amau mi theih loh ding ci mai ne a kusale ding uh tang seh in a tua dan a a zol ding a mi sawl uh ci hi. Zol ding ding. A sum vom teng mau zang tua toi in tun naupang no cikcik kum 14, kum 15 gual thai ning ke ci ve. Gal kikap le zong lau a kap a ta in ke ci lel ve. Tua khangnote nuntakna a susia taktak pen ZRA le te maw, beng tawh la susia, kidona tawh la susia e maw. Phattuamna cin vom cia zong om kilkel lo ding na sem maw e maw. Tua le kong dot na khat. Tulai hi Facebook tungah ZRA le makai ding mipil laitan nei kisam mah hi, tulaitak makai ding ci. Ina tua tawh kisai ken kei ngaihsut dan tawh mong gen in tua khit ciang nang na ngaihsut dan mong gen na ciang kei ngaihsut dan a pen mipilte pen ut, a ut sum deihna tawh bel pawlkhat ten sem nuam in cin a hiang. A pil a cim tangten bel ut ken cin a bangzah ta a mipil ahi zong a a lampi a kalsuan ziau man lo limlim ai cian kuamah ut in um lo kei ve maw? Nang bang ci ngaihsut nei a le tua tawh kisai. Tua bel amau Zomi cih tawh sungah Zomi le Zomi it ni Zomi sungah a pil a siamte in hong sem in a cih nopna uh a hi lele maw? Tua ciang phawk pen hi a theih nop luai maw? Zomi cih tawh tu hun teh na kisem ding lo, a hoih le na a kisem ding lele maw? Pasian in Zomite bek hong bawl lo pi ma ci na ci a. Mi khempeuh a bawl in a hoih nasemte pen a hoih nasemna munah kiom ding hi lele maw? Biakna bangin en pak leng zong sia hoihte kia mi a pawlpi ding om hi lele maw? Tua dan in tate sia hoih kei le zong tua pawlpi sung pen buaina om om ding hi lele maw? Tun ci da le sua bangzah tang pilna siamna nei ta le siapa hoih lo ahih cianga mi om pong hanga lungnopna om lo ding lele maw? Tua le tu laitakin Zomi, Zomi, Zomi tawh kalsuan ding a ci ci ten tu laitaka hi Malkual politic hi danin kalsuan ding hiang cia Zomite sungah makai khatin deihtakin kalsuan zia ding hong gen ngam bek leu maw? Bang gen ngam ding amau hi sem ding cih om lo ding ven. Tun na theih dingah Zampi le Cikha kikala singluang khama mawtaw te, cycle te, ming nangawn sum dong uh ci ven. Galkapte hoih lo, hoih lo i cih nangawn Cikha le Tonzang kikal nangawn a sum don nam lo sam hi ven. Tun Zampi le Cikha lam Zo mawngmawng a kitan man uh a Zampi lam tawnsak un a i Tuithang lam pan e. Tua Zampi le Cikha kikal ah gei bawl uh ci ten a i Cikha le ten maw. Tua zong a kimuhdahna mahmah a ki-et neu man mahmah i pah lian e. Zoland ten Tedim le pawlpi kikal ah CDM Sizang te Zoland ten sumdong in a galkapte sang a niam zaw lai in a galkapte thu pek mah paisak lo in galkapte hem kei zon no a galkapte om lohna mun ah a galkapte la do lo in hi tengah sum nong don mawk uh no a bang ci dan nei om a cihte dawng thei lo ci. Hi dan sum na don nop uh le galkapte hawlkhia la galkapte sangin a nuam zaw ding nong makaih un a cihte a dawn dan uh thei lo ci zen. Tua galkapte ko ZRA le ko ZRA le ci ci mawk ci. A tua ci bilbel mah galkapte ci galkapte tawh kipawl bilbel ve. A tua dong hi khong om dan ve. No Zoland te ci ci na, a Zoland ten tua sum galkapte sa a niam zaw a ngen dong hi lo. Nong piak zaw za uh si tana ci lel. No hi tengah mawtaw khat tua zat na ci uh ci ci mawk e maw khat in ciam uh dan e. Tua galkapte ve cin ZRA le ZRA le mawk lo diam ci vial nong ci. Tua a kei cing pan maw. Tua bang dan khong thu a piang hi hi Zampi le Cikha kikal kei pen nawngkai mahmah ci uh e maw gen uh te. Tua le Zampi le Singgial ah om vem sia do khup gu dong ah. Biakinn ah maw, biakinn ah kikhawmte maw. Lainatna biakinn maw, lainatna ZRA le biakinn suak ve. ZRA le te lainatna. ZRA le te lainatna maw. 914 biakinn suak lo dia. I tui gawh si bel biakinn ken 914 biakinn. Singgial ah 914 biakinn. Tua i me nong lai dan a biakinn khong kap kap i men Zo mumong i leng Sunday ni a deih taka bom khiat di e ma dan to. Tua le ZRA le te tam si mahmah de tua suma. Amau zong Easter Sunday a do sam ui ven ci lo. A inn leisa, a inn leisa 914 ci kul bem. 914 church ci de lo de, 914 church. 914 lainatna innpi ci kul lo de. Hello, 914 biakinn so me. 914 biakinn. Mi that teng, ngong that teng khumin amah a sum kau a, a kusalete tawh kimu India lawmpa pen sum bom tho a, bank neu khat tawh pai a lial se. Lawmpa pen hai lo e maw. Thang Gen pa bang taman kidaih khingkhang nong e maw. Sia lo khu bel, a mihing bel sum deih lo om kei na hi zong a, Pasian nasem in pokhin khat bel sum duh pha deuh e maw, ngen hau e amah zong. Thang amah, a malkual phuan phuan hi ci le ZRA le dan hi zaw ta baw sia lo khu pen Zo Mung un man lo ding dan hi. Ma mat huai sim mahmah ta khat a sa ing. Kei bang le man ding kai. Ai Zo Mung khol mi gin man khol pen. Kei bang le man lo ding kai. Tonzang a khu sei bawl in sam leu e ve. 914 khap om ding dan hi Tonzang a. Tua yin Sia Do Khup a sponsor di lo dia ma biakinn a khawm sak hi ve. 914 sponsor Sia Do Khup ci di lo dia. Hi mai. Sponsor pu. Nipi sima tua biakinn a ZRA le galkapte kikhawm dungdung ci di. Singgial a te. Tua hin. Mat kha bei ma peuhmah tua hi me kitelna a hual nihna ci sak se uh ci va ko lama a tua pen Tonzang kibawl theihna dia tua ma Tonzang la khe mang di lawn mang dina a party la ya le pei ding ci dan gel uh ci de kai. Tua Munglan Thang idea lo dia. Tua Munglan Thang a ci dan pi de za si. Zang ko tua Singgupa e, tak ko khua tak Singgupa e. Tua Munglan Thang zong, Yangon a nanpia em khelh bang phep phap hi lo ia ma zong. Tua hi na, hi mi USA World Cup le 914 World Cup bel, mi USA bel khut bengin ong dia jan cina, 914 World Cup bel hi pui tak dia dia ding e maw. Tua le na tak ma ding e, mi khangnote maw. Tua le Amazon nau pen a tok nihna amau i si i a ya gal lam tawh kisai a hong bik dina Tonzang zong hong to di ci amau i pan tai suak ve maw. Tua ding a Tedim 299 ZRA le pana pila kisai deuh Kawlpau khong a pau thei mialmial hon khat le Tedim tat yen mu pa le ama a kui ya si teng meeting uh ci ta tenga na Siangsawnte bang uh an vakin buai peuhmah lamlam ci tai lo dia. Hih lai munah Siangsawnte zong pen bel, hih ciang tattat vua le sawt lo in mede in. A khua uh Siangsawn khua om ci leng tua bang, but le bai suak mai thei maw, Pasian in deih awi lo deih cia maw. A pau cina uh kha siaksak vang lang le a pau cina uh gu le la man ding lau lau ai pau cina uh pen mi citak mi kuhkal khat ai maw. Cikma pau cina lin galdo ci kithei lo. Pau cina thu um a zuite tun galdo de um ci maw pen ngaihsun leng. I Zomi sungah Khristian a umte ta pau cina um Khristian ne ei Pasian Topa Jesu a umte le pau cina a umte pen a lehtat kina tam lo ah man ngia vive i pai zen lam nang sang ngia tawh kibang. Tua kuat vive tawh a kalsuan uh e. Tun zong pen khawng zong i gen mah bang a tun ei gen pen a nak man dan pen mi khempeuh thei mah in i gen a gen a ci a tun leitung BBC News nangawn hong gensak mawk e.